Zamai honódin no dekí dé sis ókkol dó eré RCMC mazé aiyóre dekí doloin. Doloin hoóde híin aññí no dekí ende fúinni dé. Ar falki, falki hoóde íba añárar community mazé yar agor time or mazé endilla bou loi zaile falki íba bóle use goittó. Bouwore íba bóriyóre loi zaitó hoiyé dé fúinni dé, aññí honódin no dekí. Din furai zaibo, mogor history furai no zaibo. Aijja añárattú hári óile, añára no soli, añárar bafdada, fordada, sordada, sordada foijjonto asé, aijja 400 bosór, 300 bosór, 500 bosór, 700 bosór foijjonto keén keén gorí gorí, ki ki gorí óre soli firi accíl dé, ki ki jinis estemal goijjíl dé, hondilla gorí háñta fita goittó dé, hondilla hotábattá hoitó dé, hondilla gorí ítarar asé ekzon ekzon biya cádi goittó dé, taalukat goittó dé, ítarar asé bekkín iín moriya. Azi gil gorí dé, ín de asé, aijja onora aní óre ar motto de asé, ín óre de asé, ekkán ekkán, ekkán ekkán dola goró de, ín de asé beca beci cúkuriya. Over 3 years, a team of Rohingya artisans and researchers have created a collection of objects representing the Rohingya experience, from poetry to music to models of Rohingya houses and boats to household furniture to embroidered artworks depicting Rohingya past, present, and future. Ítare dekíle mottor bafdada dinor azamot monot uçíbo. Yián dekíle mottor dile mazé kúci óibo. Aññí aiyí dekí, bekkún dekí, añáttu hándani aiccé, aññí tuáñrare hándani hoi no fari. Añáttu hándani aiccé ki añár Bormar jinis. Rohingya men, women, and children can now find peace, healing, and belonging by visiting the collection, hearing stories of Rohingya life from community tour guides, participating in master classes in heritage crafts such as basketry, carpentry, pottery, embroidery, and more, and engaging in fun, interactive cultural activities. Bangladecor refugee camp mazé zedún táa fore, hétodin zodi ham ín zodi RCMC mazé zari táke de óile, lattá ma táke de óile, maincólla beca faida óibo, ar añárar maincóttu gura gara fuaindóttu yó, aibó de generation ítarattú yó, ítarattú yó de asé ki, Rohingyar rosom hoó de yián hondilla dekí, yián ítarar demagottú dilottú no asibó. Zamai honódin no dekí dé sis ókkol dó eré RCMC mazé aiyóre dekí doloin. Doloin hoóde híin aññí no dekí ende fúinni dé. Ar falki, falki hoóde íba añárar community mazé yar agor time or mazé endilla bou loi zaile falki íba bóle use goittó. Bouwore íba bóriyóre loi zaitó hoiyé dé fúinni dé, aññí honódin no dekí. Dóro na, bibinno zagat zai boi tákile añáttu uggwá bibinno tension ókkol aiyé, giya aiyé. Toh eçé aiyóre ze ham gorí de, añáttu bibinno dóronor Arkanor sis ókkol, nicán ókkol dekír, añáttu nizore nize en kúci lage de, mani añí Bormat así fán lage. The center hosts weekly Women's and Girls' Days to highlight their contributions to Rohingya culture and life, and to ensure their equal participation. Mane Arkanor mazé ze todolla córmuinno zinis zedún asé, ín beggín tuillí Arkanor gór óilde, Arkanor gas gusala, Arkanor mane meçi foijjonto, faikkuccúl foijjonto, nanan dhoilla ze dhoilla asé zinis, e todolla beggín Arkanor beggín ere tuillí. This Añára to háçor ham goittám. Háçor ham gorí gorí añára asé boro boro building bañdí, kuthá kathí bañdí, honó gór gorí, furniture ham gorí, sób ham gorí. Eçé ham gorí de 3 bosór, 3 bosór to beci beci óiye, 4 bosór hañsé óiye. Eçé ham gorí de, centerot ham gorí de. Te eçé aiyóre de asé board banai, chair banai, gura gura chair banai, dhoóñr dhoóñr banai. Te ham goitte te eddúr aiccí, eçé ó de asé, añáttu de asé, no gorí tái no fari. Górot gom no lage, eçé gom lage, eçé ham gorí. Te ín goijjé de yíanolla beci cúkuriya. Aindó muúmikká de asé, ínoré lagat tuáñr engori aibá buli. Añára de